Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi. Nama berita bala kitai semua dah. Ngarap ka kitai tadi semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ka dikereja kitai besehari-sehari. Lalu pia mega enti sema gaya hari kitai ke nentu manah kini lebuh maya kitai ke mulai kediri ari endur gawa Bejimat au anang laju lebuh bekena ke entukar mutosikal sekali ke nya tadi betengah ke jalai ai. Jamah lubah asal datai baka nya ah laban seput ke didup kitai enda pia nyau munyi ke sela jaku seleka ga aku tu tadi deh. Ti sema duit ringgit abis sehari tu pila lusa ulih kitai ngiga baru tang seput ah Dini endur nampung, dini endur meli, nya sigi nadai anak pia. Nyadi baka selama mega lemai tu kitai meruan begulai baru mending ke tampung ensera berenggang darat angkung nyelang kitai kujung ke agi baka ke lemai tu mega ba tusun ke lima. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah datai udah sangkai ninga ke ensera tu kenyau ditusun keterubah au. Reti ne tadi aku tu enda kuchah-kuchah ngapa meh nya au ukai semina nusi ensera aja tang Bisi mega merindang bala kitai enteri maya lemai hari baka tu. Gaga aku bala wai nyadi. Terima kasih au. Nya alai ngambi nemai awak lalu berengkah kitai au sigi munyi iya kena aku ke ngerandau kita ngelaluka penatai bala menyedi kitai mega. Ni nemu ka bala sida enteri baru tepeda kini baru tepansa baru datai ninga ka ensera kitai ke ngelama tu. Aa nyadi ba tusun ke empat lemai kemari da aku ninggal kitai senentang tudah ranggau pagi nya eka diasuh ini pinang tadi bejalai menua nuchu pia ku jaku ngiga indu ke ngasuh nuan merampau lelengau sinu ngenang pia ku ini. Ninga ini ke madah ke munyi nya tadi baka ke ngasuh. Tudah ranggau kitai nya bala wai nyedi ko ensera. Ooh enda jugau orang menua. Lalu nyau tama ke bilik au ke dapur nya kin dia. Lalu beradu kediri empu deh orang empu deh. Nya. Enda nganti iya ke nengkira ke utai. Au udah nya tadi lalu madah diri deka mupuk tudah ranggau. Dianjung ini pinang nangka pala tangga di ujung tanju. Nyadi lebuh maya tudah ranggau ke nurun ke tengah laman nya kin, dia dini pinang bisi bejaku enggau iya munyi tu. Jimat ke nyuan udah tu jauh tu. Bejayai manah menga nyuan laban pelaba ke aku sigi mayuh amat utai ngeringan nyuan sebelah rantau jalai. Enti sema nyuan bisi tepansa bisi begulai enggau orang nya milih dini endur menua anang enda meh nyuan ngemaruh ke diri jauh tu. Anang enda bebasa ke orang ngambi ke orang tadi rindu ke nyuan. Pia ku ini pinang nya. Chukup manah jaku lalau ini pinang enda pia ngagai uchu iya ranggau. Iya ke deka ngiga bini meh nya tumu pagi nya. Lalu tau mega diambi kitai jaku ini pinang tu tadi nyadi ke lalau nyadi ke tenggau kitai au ba pengidup besehari-sehari bala wang nyadi. Aa mupuk tudah ranggau tumu pagi nya ninggal ke rumah panjai sida deh lepung ririk ninggal kini pinang menya kediri iri nguan bilik penaik seduai. Bisi asai ati dalam din enda nyamai ninggal ke ini pinang nya tadi kediri. Laban siku nya ke nyudah tuai bendar deh. Lalu pia mega nya alai jaku ke munyi nya tadi laban ngeli nyudah abis tingkil mulut tengkelup ke dalam nya alai jaku munyi nya lalu ai nyadi. Nyu aku ke bebendar nunda munyi nyawa ini pinang kitai. Ka nyadi kini nya. Nyadi tudah ranggau tu ke bejalai eh. Nadai eh. Tentu nemu mega kini tunga kuing menua diri empu. Tang mah. Laban ati endang sigi gagit deka ngiga orang indu ika dipeda iya dulu ari nya ba langkau umai nya dedin di ulu sungai lebuh iya ke ngetau agi kitai ingat. Indu ke balat amat mah narit ati orang bujang kitai nya. Nyu ngasuh merampau lelengau berai sinu ngenang. Udah bekau ranggau ke meda pemajik indu dara ke benung mandi di pendai di langkau umai seduai ni pina. Lalu pia mega selambar bulu iku bulung burung kenyalang tadi endang seruran diselit kia ba sinta sirat. Dia deh lebuh maya ngasaika pengering ati tadi nyuka lemi ambi ranggau ga bulu tadi. Bulu burung ke nyalang lalu disium iya ga. Aa kering baru tulang reti tadi nyadi peransang iya mah bala wai nyadi au baka nya ko. Bejalai tudah ranggau Enda ngetu dia semadi hari nyu malam bemalam gia sebelah tanah nya dia nadai nya bangat tentu meruan dia meh hari ke malam ti sema ku jaku da datai ba tebing sungai lalu bemalam dia gia lalu baka nya mega enti sema iya nyau datai tuchung bukit bemalam din ga iya lalu ngali kediri empu ba tanah ndai buah beleman ku jaku. Lalu bepun ari sehari nya mega lebuh ke bejalai dia deh ranggau bisi tedinga ke nyawa burung ke nyalang ba munyi dulu ari iya berari. Tang mah ko ensera lebuh maya iya enti ka nentu ka munyi burung nya ka ngiga dini ne burung nya pia pia ku jaku. Nadai ga temu iya badu ga bemunyi ba iya chukup nyelai. Nama enda alai kebuah baka nya bala wai menyadi. Sekali ga burung ke nyalang ke dinga ranggau bemunyi tadi ngulu ke iya bejalai kini tauka ngasuh ranggau ke tu kering agi semengat iya. Nyunda berasai dah. Nyudah sebulan ke nampun di bukit tudah ranggau kitai tu ke belelang ngiga indu eka dikingin ke ati iya. Dia deh iya lalu rembus ba lupak siti. Laban ka dia aja bisi ai bala wai nyadi. Kelebih agi meh nya lebuh maya ranggau kitai tu ke bejalai ne ari enda benung kemarau. Ai sungai mega ika bisi dipansa iya. Mayuh amat udah langkang bisi mega ke putus. Nyepi rekung diri empu ke berasa ika lalu berumban orang empu ka nguji ngirup ba lupak nya dia. Enda entu besai lupak. Nyadi lebuh ke datai ba lupak nya dia mega ba ai ke ledung dia mah. Dia iya meda mayuh amat bekau jelu. Ni tai jelu menya sebelah tebing. Tak kamah mah ai nya. Ngumba ga bala jelu tu ku aku. Iga ga sida tu enda kasih ka aku. Nyawa tu nyu ika bendar. Nadai mung ngirup tai kamah baka tu pia ku ragau muchau kediri nengali di di puak kampung nya dedin. Bala wai nyadi. Enda nyadi da orang empu ngirup meda ai nya tak keruah da. Ukai laban ujan tampa pengamah endur endur bala jelu enda milih jelu meh nya babi rusa kijang meh nya utai bukai ngirup ne lupa ne tadi tang ukai ga nya apan. Meda ke baka nya dia da ranggau lalu bejalai baru tuju iya sehari nya enda sigi deka ngiga ai. Tang mah. Laban ke udah jauh tepejuh kin ke puak kampung nya kin pedis amat dia. Deka ngiga dini endur ai sungai. Nya mah. Makin lama nya majak lemi selemi ga tulang patung. Orang empu nyau puas iya ke duduk tadi. Iya nyu ngasai ke tubuh diri empu berasai kering mimit bejalai baru. Ukai nya banga tak meruan endar ga jalai sebelah kampung nya dedin. Repa ke mayuh agi ah. Ngerembang madah resam nya. Bendar yang tadi nyeliah ke madang upa lalis, upa marau menya dia. Nya. Tak beduri tajam magang. Au nyau pemuas laban ke ngasai rekung tadi nyu kelalu ika kena mukai mukai. Dia deh ranggau ngasai kepala nyau sebening tak bepusin utai dipeda lalu bebali petang. Nya meh ngujung ke iya tadi lalu rebah luput enda nemu utai agi. Sebelah tanah nya dia meh. Nyadi lebuh iya ke bejalai tadi dia deh ranggau ke bendar iya bala wai nyadi baru ka niki bukit sigi eh. Enda entu tinggi ga bukit nya da dipeda iya ari kaki tadi. Nyadi kenu kerunding iya engka tak sebelah tuchung bukit nya bisi ai meh dia da. Ai tak leledung betakung meh nya. Pegung kini enda kitai nemu sekali nya telaga pia meh ko runding orang empu tadi. Tang bangat enda datai din nah. Laban ke kelalu ika tadi. Amat te nyau rangkai lalu batak rekung nya. Ukai nyamai ah. Enda pia asai ke kitai empu ti sema kelalu aus kelalu ika. Enda sigi enda temu tunga kitai tadi. Laban iya enteri ke benung niki bukit lebuh ke luput ne, dia deh lalu bebelat meh tubuh iya ke baruh nyekin baru. Senindik seninjik endar ga. Enda lama da agi nyuka datai tuchung deh nyuka manggai din tang nyunda datai iya. Iya meh lebuh maya tudah ranggau kitai tu ke ngeleda. Laban ke bisi kena tinggang teritik ai ujan kelabuh ari langit nya dedin. Lalu ensugau iya angkat nyepi mua tejempuk berasai chelap semua batang tubuh. Dia dia lalu menchelak. Tak dugau-dugau iya. Angkat ne sekali lebuh iya ke dugau-dugau dia dia bisi tepeda ke pun kayu sepun alai tubuh iya nya melempai nya. Ba pun di baruh nya dia. Nasit enda mih enda bebaring labuh bebelat baruh nya kin. Tak tepanggai dia tubuh iya, ko Ensera. Lebuh iya ke nengkadah ngagai puchuk kayu nya dia, dia da ranggau. Lalu ngelala, lalu ingat ke kenyap iya suba. Nama kenyap ranggau kitai nya bala wai nyadi nya mah. Agi kitai ingat pelaba ke aku pun kayu Iya ke mayuh dan, mayuh bungkung mega alai iya meda kain selambar nya din. Bisi iya meda kain nya din bala wai nya ti. Au. Oh lalu ensugau iya angkat. Apu ditu ne pun kayu giga aku ngelama tu dah. Hah dah. Pia ko orang enggau udah nya gaga ati orang empu. Rekung iya enti nyu Enda agi meh ika ne. Nyu nadai agi asai laban bisi ga ai ujan dirup iya. Balat eh bangat diri ga ujan. Ari meh nya sigi utai nyu alih kelemai lebuh iya ke datai dia. Baka nya iya. Empa penyauh iya bejalai meh nya ari sepagi-pagi tengah hari nyentuk ke lemai. Tak nadai ngetu. Meda ke baka nya tadi laban ati udah ingin sereta lama amat meh udah ngiga pun kayu nya da enda berunding panjai orang empu lalu nguji deka niki pun kayu tadi. Iya menyu datai ba tengan merurut gaya nguji baru niki baru laban hari ke ujan sigi licin ga pun kayu tadi. Ba kenyap iya pen dulu ari nya da enda ulih niki nya ka ditebang tadi. Nyau simpak ga duku ilang nya amat tak berantu pun kayu nya. Dia deh lebuh maya tudah ranggau ke nyu lelak tak kual-kual ngapa tak merurut nya dada nyu abis tadi demaram telansar ba batang kayu ke ditiki ne. Dua-dua orang empu Nengkadah ke puchuk nya kin. Merati ke kain selambar iya ke baka ke dilempai ke orang enda jauh ari bungkung kayu deka nya din. Semina engkesap meh mata iya ko ensera. Dia da ranggau bisi tepeda ke siku burung ke nyalang nya dia. Tak manah amat eh. Tak inggap nya ba kain selambar nya ke dipeda iya. Oh, nyau ngenung orang empu. Lama iya berunding. Nama burung kenyalang nya empu kain nya pia. Kada enda burung kenyalang tu ke dipeda aku ngelama tu dah. Oh, ti beketu nya mai ku ngulih ke iya. Engkai tau bebali nyadi indu. Pia ku tudah ranggau dalam ati nya dedin. Tak baru deka niki nya dia. Kena mukai-mukai mega ko ensera. Dia dia bisi tedinga ke nyawa orang bejaku enggau pangan diri. Mua ke tuchung bukit eka ka ditiki iya nya tadi. Ika alai lalu put da sebedau datai tuchung nya din. Pening iya. Lebuh hari ke ujan nentu nyengala ga leka jaku sida semina auh aja da. Tak dianti iya belalai ba pun kayu tadi. Nyau kelama nya baru iya bisi tepeda ke orang tiga iku da. Peda iya. Tak bebai ke sumpit, bebai ke sangkuh da orang nya. Oh besai amat peda ranggau bala wai nyadi. Nya. Sapa ga bagi tiga iku nya tak nurun tuchung bukit lebuh maya hari ujan lemai hari. Dinga bejaku siku. Tuai, uji ngetu dulu seduai nya. Tak duduk aja dia ngemata ka anang kebut-kebut. Peda seduai nyin. Manah amat burung kenyalang benung nepan. Pia ku iya. Apu amat nya tuai. Kesuah ke ulih nuan nya enda jugau. Isa kitai tiga tu udah bejalai sehari-hari nyentuk ka nyedua malam kitai. Bemalam betujung bukit tu nadai tulih aku utai. Sumpit ulih nuan. Pia ku siku ga nimbal. Au nama agi deh. Lalu dulih ke laja ari dalam tungkin tadi. Lalu ditepu ba sumpit. Lalu dikedar ke. Dituju ngagai burung kenyalang nya din. Tudah ranggau nyau peli-peli aja mata iya berati ke ulah ti iku nya. Ka iya ngerara nangi gaya Laban ngasai diri empu enti ngelama tu tak mungka enda kala sebulan udah nampun di bukit iya ke bejalai nengah kampung neresa. Temuda menya nadai tetemu ke orang, nadai tepeda bekau kaki orang ga iya. Jauh ke bisi mansa pendai tauka rumah panjai orang. Tu meh terubah iya betemu enggau orang. Enda lama udah nya bemunyi amat tak. Ke besut munyi utai. Empa pemalat kesuah orang tadi ke nyumpit. Oh, peda tela buah da burung ke nyalang nya. Kena. Walau ai menyadi. Kena tisi sayap. Laban hari ke ujan basah mega sayap orang au burung ke nyalang tadi nya. Nadai daya agi lalu labuh tak meredup. Nyadi burung kenyalang tadi kelabuh tak betul-betul mega ba pun kayu eka alai ranggau kitai nya belalai. Lalu telentang burung kenyalang tadi bemunyi dia madah diri pedis mah. Kasak-kasak dia ngena pemedis. Enda lama udah nya dinga nyau duru-duru tai atas tadi. Bala orang tegi iku tadi deh belanda Enggau naka penega tulang diri nya. Ka ngiga kini ke pengelabuh burung ke nyalang tadi ke disumpit. Meda ke baka nya tadi dia da ranggau laban iya ke semak dia deh. Semuti kena ninggang iya burung ke nyalang tadi ke labuh. Lalu berumban iya ngambi burung ke nyalang tadi. Laban burung ke nyelang ukai ne dulu ari nya tadi tak nepan ba kain nya deh. Kain ke bechura mansau nyadi ba kaki kain tadi bisi suran ne chura chelum enggau burak. Lalu labuh sekali meh nya laban kena genggam kukut ne tadi lebuh ke nepan ne. Lalu udah ambi ranggau tadi kain lalu dibungkur iya burung ke nyelang tadi. Baka kitai ke nyendia anak mit ne lalu disandia iya tanjang ke iya. Lalu berumban dia nurun tuchung bukit nya. Nurun ari bukit mah. Nya mah. Tanda berasai taja pen bukit nya tebiang ko ensera baka dinding. Tang nadai pengemar dia tudah ranggau lebuh ngerari kediri empu naban ke burung kenyalang. Iya ke disumpit. Orang kena dikelala tadi. Nyu baka ke nengah tanah landai dia. Empa penegar. Nadai mah. Lebuh iya ke datai di kaki bukit dia ninga tegi ku tadi. Nyau besai nyawa, nyau beperak-perak pengan diri. Giga nya. Enda patut ga mata kitai tiga tu enda tegiga ke burung tadi. Tak nyengala sumpit aku labuh talang-talang pia ku siku tadi ke nyumpit. Giga metu tuai tang bangat nadai temu. Bekeni ke agi dah pia ku siku ga nimbal. Ooh ngalah giga tu tuai. Ujan hari nyau malam tu lagi. Pia ku siku ga. Jadi tudah rangau enda ibu aya. Lapu-lapu naban ke burung nyelang tadi tak disandik iya. Ka kitai ke nyendik anak mit. Au lebuh maya hari kenyau udah nginsur malam. Ranggau udah ga jauh ngejang ka bukit ika alai luput tadi. Dia dia lalu ngenduh diri empu. Ba baruh pun pengerawan sepun. Manah amat bandir nya dia. Lalu dia iya ngenduh. Lalu dibuka iya ga sintal kain tadi. Ambi burung nyelang tadi lalu dingkah ba tisi iya. Lalu wai nyadi. Agi idup burung nyelang tadi laban laja iya ke bisi nanchum selepak Sayap nya ti baka kitai mensia ba chiak nya udah dichabut ranggau dulu. Tang nyau lemi tulang burung nyelang nya dipeda ranggau. Laban hari ke nyu malam enda agi nyengala meda mua burung nyelang tadi ngena ke pemedis. Nyau meresu da seput didinga ranggau bejaku iya malam nya. Kasih menua antu da burung kengka aku ke meda nyau ulih sumpit orang ke. Naka enti nuan tadi ulih tegi ku nya. Sigi parai nuan. Pia ku iya bejaku peka ke nemu enggau berandau ke burung nyelang tadi dipurus-purus iya ga pala. Enda kebut-kebut da burung nyelang tadi bala wai nyadi ngumba kediri baka ke nemu jaku ranggau nya. Au iya meh lebuh maya tudah ranggau ngelelap ke mata tadi pia ke begulai enggau burung kenyelang nya dia enda berasai ti iya. Malam nya tak bulih kenyap. Nyadi ba kenyap tudah ranggau kitai ko ensera malam nya dia dia ngasai kediri betemu enggau apai tuai orang siku. Besai tubuh petuai nya daripada ranggau. Tang meh bisi penyelai ba selangkuh tubuh bala wai nyadi. Nyadi ari pala nyentuk ke dada tu tadi endang sigi baka pala burung gaya pendiau burung. Nyadi ari dada tu ngagai ujung kaki baruh nya kin baka tubuh kitai anak mensia tu. Nya mah nyelai dah. Nyadi sebelah belakang tadi bisi bebulu ah. Tanda gentu bauh bulu tadi. Amat tak ngenung tudah ranggau meda selangkuh tubuh aki tuai ke betemu ngia ba kenyap tadi ngenyelai nya. Enda kala iya meda orang baka nya. Bejaku. Aki tuai ari nya ke iya. Apu. Nyua nya ke nyaban kutu aku pia. Anjung pulai uchu aku nya ulih nyuan. Enti sema nyuan nya tanjung ke nya pulai. Nyuan ila sigi bilik bulih penusah. Anang nya ngajang, anang nya mending ke jaku aku. Anjung jampat kaya iya agi idup. Pia aki tuai ra nya nya bala wai menyadi bejaku enggau ranggau tenda bebah-bebah. Nyadi tudah ranggau nyau takut iya ninga jaku aki tuai ra nya ke munyi nya. Laban enti sema ina nganjung burung ke nyelang nya pulai, iya deka bulih penusah. Baru ka nanya tudah ranggau tadi ka nanya mia kenu. Anjung kini da aki pia ko jaku ke ka ditanya iya. Tang mah aki tuai re nya lalu lesap enda temu kini penunga agi lalu ke nya beranggau mega. Nangka nya aja meh malam nya bala wai nyadi lalu tedani iya. Lebuh iya ke dani dia deranggau tak nadai agi tepeda ke burung ke nyalang ika ditaban ke iya mah ari bukit nya din ke disumpit orang tadi. Semina kain selambar nya dia aja mah ke bisi. Nya. Nyau kasak-kasak orang empu semalam-malam nya. Umba ke hari enda sigi malam nyau petang tegayam nadai utai dipeda. Amat tak ngai nyadi ari ngiga. Tak duduk dia kenu. Nganu diri empu dia muchau iga ga aku tu ngeneka ati endu. Kini ga burung kenyelang nya kada nyu rari terebai baru. Hah. Ka endar mata tu tinduk tadi pia. Tinda tinduk sigi enda lenyau burung nya. Pia ku iya nya. Ooh. Bala wai nyadi naka metudah ranggau enda pia. Nya. Kati kerunding kita peragam ati dalam nya dedin. Baka ni ke tudah ranggau kitai tu udah. Munyi ke dipadah kaki tuai reba kenyap iya. Anak-anak nganjung burung nya uchong. Ti sema nuan anak nganjung iya pulai enggau jampat, nuan siga deka bulih penusah. Pia ko aki tuai re nya. Mekat ranggau enda pia. Tang lebuh ranggau ke dani, burung ke nyelang tadi nadai ba tisi iya. Bah, nama utai ke danjung? Nama utai ke nyadi diatu ila da enti sema ranggau kitai nya enda tegiga ke burung ke nyelang ke lenyau lalu enda tanjung ke iya pulai mega dini mega menua nya. Nadai ga dipadah ke. Ii ba iya pedis ranggau kitai tu enda pia. Mayuh amat penguji ke nuntung tudah diri empu. Nya. Tang ani irau udah tu ila kitai deka nemu au manah ensera kitai tu pelaba ka aku. Arap ka ensera berenggang dara tanggung nyelang kitai tu ulih narit ati bala kita mah. Meruan ngasuh belala, meruan nganti tampung iya datai ke iya abis ila. Lalu pia mega ensera kitai tu baka ke lemai tu kira ke dilengka lu nengka tu au. Nya anang anu aku bala menyadi bala iya ibu unggal wai. Aku nemu bala kita tadi agi belala. Tang anang irau dah lemai pegila anak temuai kitai sigi datai baru nunga kitai duduk di ruai nampung ensera berenggang dera tanggung nyelang kitai ke ujung ke agi au ba tusun ke enam. Nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga anak ningat mah subscribe tauka langgan channel youtube anak temuai tu au. Nama alai ku madah munyi nya nya mah empa pengibuh aku pengasih aku ngagai bala kitai ke rindu ke ensera enggau jerita kitai Iban. Enti sema kita enti udah subscribe tauka langgan channel youtube enda temai tu dia agi kita sigi ulih ninga ke ensera tu datai ke abis ila. Bayak ke nya ensera berenggang dara tangkong nyelang tumpu lalu ensera berdai dara ulak mulai udah nya ensera ranggau enggau bungsu baya udah nya ensera bujang juak siak temaga nya iya ga betampung besiri deh. Limpah ari nya mega kita ulih ninga ke ensera ke bukai. Iya ke udah tembu mega di tusui aku baka ensera uhh Bujang Burak Betering Sapit, ensera Ungking Anak Bungsu Tilan, ensera Dara Sembok Lalis, ensera Manggai Jadi Enggau Bungsu Sawa, ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang pia mega bisi jerita ke bukai bala wang nyadi. Nyun antu ulih ke ingat ke aku laban mayuh diri ke udah di tusui aku au. Cherita antu mega bisi baka temuai malam au. Lalu pia mega bisi cherita amat nyadi cherita jenaka mega bisi nya. Pemilih kita ni ke dikerindu ke ati nya ga dinga au nadai mansa kita tang siti tuju aku ke bendar iya alai ku numbuh ke channel youtube enda temai tu tang endang sigi deka Merindang bala kitai semua kelebih agi ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Aku endang sigi enda kala madah diri empu landik. Aku endang sigi enda kala madah diri empu nemu. Ukai luba-luba aku nguji nengkebang meh nya. Au nguji betusi meh nya. Au enggau orang ngeruh ai deh. Tang empa pengerindu aku meh nya. Penyayau aku ngagai main asal kitai Iban laban enti nitihka dipadah sida ketuai ari pansik aku empu mega au ukai tak digaga jaku aku tu. Ensera enggau jerita kitai Iban endang sigi udah dikemeran, udah digaga bala sida ninga aki kitai ari kelia jeman. Laban enti kelia kitai sama bela nemu. Nadai radio, nadai TV, nadai telefon enda pia nya. Lebuh maya lemai udah temu makai dugau-dugau tadi duduk di ruai. Sida ke tuai ke landik tadi ke nemu. Lalu nusi ensera sida. Lalu nusi jerita menya sida. Rindu bala orang rumah panjai kelebih agi sida ke nembiak. Au duduk nunga iya nya. Enda berasai hari nyau malam. Iya menyuka tinduk tadi diketu ka. Pegila nyampung baru tu. Nyuka tindu ga mata tu. Tindu agi tai agam. Pia ko agi tuai tadi ti sema agi tuai ke nusi. Enda betul tai ko aku. Baka nya mah. Nya niang aki aku kelia. Au. Nyadi niang aki ku nya tadi lebuh maya kami ke agi min. Laban menua kami di ulu sungai nya dedin. Empai datai karan au. Nadai tiang elektrik nya ku jaku kitai kemaya hari. Nya alai ulih dikira seminggu udah manah nya enti ulih dua kali mengidup injin dua kali mega bepeda ke TV mih nya. Nya alai hari bukai tadi tak nunga nia aki laban nia aki ke landik amat nusi ensera becherita bek ke nya cherita jenaka cherita jerita amat meh nya ensera ditengkebang iya empu meh nya duduk di ruai tak duduk aku ba tajung aki ku nya dia iya becherita. Tu nyinuk amat ninga bala wai nyadi nyulih orang ngangau alai mai pulai ke bilik nyunda berasai ari udah jauh malam. Engka nya kini ngayu ke aku tu tadi rindu mega nengkebang lalu nusi ke ensera enggau jerita kitai ban merindang bala kitai semua au. Tau share mega link video ensera kitai tu ngambi ke bala kitai tadi semua bala ampit ninga ensera ke bisi dikeluar ke aku nengah channel youtube enda temai. Enta ampun laban aku tadi sigi orang pejaku enda mayuh ga utai dikejaku enda pia tang lebuh bekenang ke utai ke manah nadai ga salah aku nya tadi ngerampas awak enda pia. Nya nya belawan nyadi au. Ha nya aja nganti kitai ka betemu baru begulai baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Udah abis dia agi bela amat mati sida enggau ini sida tu dinga. Datai baru enda nya semua iya meri ke kitai ensera.